Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут. Абон нӕ равдысты. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады лыггӕнинаг фарстатӕ бирӕ. Кӕмдӕр дон нӕ фаг кӕны, кӕмдӕр уӕвгӕ дӕр нӕй, кӕмдӕр та электрон тых цӕуы къуылымпытимӕ. Хицауад ӕрныхас кодтой ӕппӕт ацы фарстатыл. Цӕгат Ирыстоны скъолаты егъау рацарӕзт дарддӕр цӕуы. Национ проектмӕ гӕсгӕ Мӕздӕджы уыцы иу рӕстӕг цалцӕг кӕнынц дыууӕ скъолайы. Кӕд сцӕттӕ уыдзысты цымӕ? Радзурдзыстӕм. Нӕ хӕдзарӕй мын ардӕм ӕввахс у, ӕмӕ уый тыххӕй ардӕм ссыдтӕн, мӕ сӕм бынат уыди, мӕ гӕххӕттӕ сӕмбырд кодтон, комисси ацыдтӕн ӕмӕ йӕм кусын. Медицинон ӕххуыс афойнадыл райсын ӕмӕ ма уыимӕ хъуамӕ уа хӕрзхъӕд. Цӕгат Ирыстоны ӕнтыстджынӕй кусы программӕ «Земский доктор». Кӕмӕн у йӕ бон программӕйы бацархайын? Цӕгат Ирыстоны туризмы комитеты сӕрдар Дзӕрӕхохты Ацӕмӕзы суӕгъд кодтой йӕ куысты бынатӕй. Сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый баст у йӕ куыстадон контракт кӕй фӕци, уыимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕрӕхохты Ацӕмӕз туризмы комитеты сӕргъы слӕууыд ивгъуыд аз августы. Доны фарстатыл ӕрныхас кодта Дзанайты Барис цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хъуыддӕгты фӕдыл кусӕг ӕмбырды. Премьер куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй горӕтгӕрон, Ӕрыдоны, Алагиры, Рахизфарсы ӕмӕ Мӕздӕджы районты цӕрджытӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц, дон сӕм ӕппындӕр кӕй нӕ кӕлы, кӕнӕ сӕм фаг кӕй нӕй, уымӕй. Дзуапдӕттӕг министр Таматы Майрӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй специалисттӕ кусынц алы курдиатимӕ дӕр. Радхӕссӕг хӕдтулгӕтӕ бынӕттӕм дӕр ацӕуынц, дон дӕр цӕрджытӕн баласынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг аххоссаг у сӕрдыгон донӕй цӕрджытӕ фылдӕр кӕй пайда кӕнынц, уый. Адӕм ма хъаст кӕнынц, электрон тых дӕр къуылымпытимӕ кӕй хӕццӕ кӕны, ууыл. Дзырдтой ма Алагиры хъармгӕнӕн системӕ сног кӕныныл дӕр. Хъуамӕ дыууын иу хъармгӕнӕны бындуронӕй рацаразой ӕмӕ сног кӕной, 15 хъармгӕнӕны та фестырдӕр кӕной. Кӕцытӕ дзы нал бӕззынц, уыдон та сӕхгӕндзысты. Уыцы нысантӕн радих кодтой 200 милуан сомы. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц проекты сметӕйы гӕххӕттытӕ. Еще раз я попрошу всех активизироваться на местах. Очень много вопросов, которые необходимо решать. Система водоснабжения, значит, теплоснабжения, электроснабжение на территории республики. Все эти системы должны работать в полном объеме, качественно. Жители республики должны получать все услуги. Марий Михайлович, на контроле держите, значит, все мероприятия. Руководителей районов попрошу тоже очень серьезно относиться. Ахуырады национ проектмӕ гӕсгӕ Мӕздӕджы уыцы-иу рӕстӕг цалцӕг кӕнынц дыууӕ скъолайы. Аразджытӕ архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕнцонвадат уавӕрты ахуыр кӕной. Раивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр. Кабинетты, коридорты, хӕрӕндӕтты ӕмӕ спортивон залты ӕвӕрынц нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Куыстыты цыдмӕ сӕ цӕст дарынц ахуыргӕнджытӕ. Ногдзинӕдтӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ахуыры азы райдианмӕ. Мӕздӕджы район бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Раздӕр ацы бӕстыхайы тӕвддон цы у, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Ныр сын сӕрмагондӕй бойлер сывӕрдтой, балхӕдтой раковинӕтӕ. Ног рудзгуытӕ, интерьер, бындуронӕй раивтой коммуникацитӕ дӕр. Ахӕм егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ Мӕздӕджы ӕстӕм скъолайы 40 азы нӕ цыд. Очень красивые туалеты у нас. Нӕ цинӕн кӕрон нӕй, кӕцы къуыммӕ нӕ акӕсай, алкӕм дӕр райдзаст ӕмӕ рӕсугъд, ног плиткӕ, аив ахорӕнтӕ, алцӕмӕй дӕр тынг разы стӕм. Ацы цалцӕгмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Кълӕсты байтыдтой линолеум, коридорты быргӕ чи нӕ кӕны, ахӕм плиткӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хӕрӕндонмӕ. Ног кусӕнгӕрзтӕ, пецтӕ, уазалгӕнӕнтӕ. Иу ныхасӕй, бӕстыхай нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕндзысты технологон фӕрӕзтӕй дӕр. Ныр ног ӕрмӕг базоныны тыххӕй. тыххӕй пайда кӕндзысты проектортӕй. Нам дали очень хорошие новые проекторы. Фӕзындзӕн нӕм ног проектортӕ. Ныртӕккӕ нын сӕвӕрдтой сӕ уыцы ныффидар кӕндзысты уыцы гӕрзтӕ. Куыд ын радзырдтой, афтӕмӕй сӕ хӕрзхъӕддзинад ахӕм бӕрзонд у, ӕмӕ сын экрантӕ нӕ хъӕуы. Ныв къулыл дӕр иттӕг хорз зындзӕн. Дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. 108-ӕм скъолайы дӕр рацарӕзт йӕ тӕмӕны бацыд. Дыууӕ корпусы ныридӕгӕн сты цалцӕг. Афтӕмӕй куыстыты фылдӕр хай ӕххӕстгонд ӕрцыд. Ам дӕр баивтой коммуникацитӕ, сантехникӕ, раивтой бӕстыхайы сӕр. Ноггонд спортивон залы фыццаг хатт сарӕзтой химӕзилӕн кабинӕтӕ. У нас практически не работала канализация. Нӕ уавӕр тынг ӕвзӕр уыд. Коммуникацитӕ, бӕстыхайы сӕр иууылдӕр уыдысты заууат уавӕры. 2012 дыккӕгӕм азы майы фӕстӕмӕ нӕ скъолайы цӕуы бындурон цалцӕг. Ӕндӕр скъоламӕ нӕ ахызтыстӕм ахуыр кӕнынмӕ. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ сентябры кӕй бахиздзыстӕм ног райдзаст бӕстыхаймӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ райдзаст ӕмӕ уӕрӕх кълӕсты фӕзындзӕн хорз мебель. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн та сӕвӕрдзысты пандус. Дыууӕ скъолайы дӕр цалцӕг кӕнынц ахуырады национ проектмӕ гӕсгӕ. Износ зданий в школах наших. Не скъолатӕн сӕ 75% сты заууат уавӕры. Сӕ фылдӕр сын сарӕзтой фӕндзайӕм ӕмӕ ӕвдайӕм азты. Сӕ техникон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕ уыд, нал бӕззыдысты коммуникацитӕ, хъӕдӕрмӕгӕй конд конструкцитӕ. Бындурон цалцӕг нӕ ӕвӕстиатӕй хъуыд. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ партӕты уӕлхъус сбаддзысты ног ахуыры аз. Дзӕзойты Фатимӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Галабаты Анна, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуыр азы райдианмӕ баззад дыууӕ къуырийӕ чысыл фылдӕр. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ кӕсынц скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон вазыгджын бӕстыхӕйтты цур фӕндаджы сӕрты фистӕгӕй цӕуджытӕн ахизӕнтӕм. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕндаггон нысантӕ сӕвӕрой, стӕй хӕххытӕ сног кӕной. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ног кусӕнгарзӕй пайда кӕнгӕйӕ куыст ӕртӕ хатты тагъддӕр цӕуы. Ахуыргӕнӕндӕтты цур фӕндаджы сӕрты фистӕгӕй цӕуджыты ахизӕнты рдӕг ныридӕгӕн сног кодтой. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой сентябрьмӕ. Госавтоинспекция республики Республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ кӕсынц уынгтӕ ӕмӕ фӕндӕгты хуызтӕм ног ахуыры азы агъоммӕ. Мониторинджы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ раздӕр рабӕрӕг кодтам цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ. Сӕ фылдӕр сты горизонталон фӕндаггон хӕххытӕ ӕмӕ нысантимӕ баст. Кӕцыдӕртӕ дзы хъӕуы баивын, кӕмдӕртӕ та дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Работа выполняется силами четырех Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц цыппар бригады. Ахуыргӕнӕндӕтты цурӕй уӕлдай ма фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмӕ хӕххытӕ ног кӕны Дзӕуджыхъӕуы ӕндӕр уынгты дӕр. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты уӕлдай ма сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ ӕндӕр фӕндӕгты сӕрты дӕр фӕхизынц. Ӕппӕт уыцы объекттӕм дӕр фӕкӕсӕм, цыдӕриддӕр аипдзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕнӕм, уыдон аиварс кӕнӕм. Республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ медицинон ӕххуыс исой афойнадыл ӕмӕ ма уыимӕ хъуамӕ уа хӕрзхъӕд. Ацы хъуыддагӕн ныр фараст азы дӕргъы ӕххуыс у программӕ «Земский доктор». Чи дзы архайы, уыцы дохтыртӕ райсынц иухаттон фиддон милуан сомы, фелсыр та 500 000 сомы. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар у Мзокты Ирбег, дохтыр-анестезиолог-реаниматолог. Сфӕнд кодта кусын Елхоты. Ӕрыгон специалисттимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Ацы истори бинонтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дохтыртӕ куыд свӕййынц, уый тыххӕй нӕу. Мзокты Ирбег фыццаг ӕмӕ нырма иунӕг дохтыр у бинонты. Адӕмы дзӕбӕх кӕнын йӕ царды нысан цӕмӕн сси, уымӕн йӕ аххосаг зӕрдӕагайгӕ у. Гыццыл лӕппу куы уыд, уӕд бӕллыд йӕ мады низӕй фервӕзын кӕнынмӕ. Бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академимӕ травматологийы факультетмӕ, фӕлӕ иу хатт студентӕй реанимацион хайадмӕ бацыд. Уым дохтырты ӕвӕстиат ӕмӕ бӕрнон архайд куы федта, уӕд йӕхицӕн аскъуыддзаг кодта, суыдзӕн дохтыр-анестезиолог-реаниматолог. Дохтырӕй суӕвынмӕ фӕндыди гыццыл лӕппуйы ӕрмӕ. Нӕ хӕдзары дохтыр никуы уыди, мӕ фӕндыди мӕ нӕ хӕдзары дохтыр уа. Нӕ мад рынчынтӕ ййафы ӕмӕ фӕндыди мӕ, цӕмӕй мӕ бон баххуыс кӕнын уа кӕдфӕнды дӕр. Йӕ цуры уон мӕ куы йын хъӕуа, дын-иу баххуыс кӕнон. Ацы хабӕртты фӕстӕ афтӕ нӕ хӕдзары цы уавӕртӕ и мӕ равзӕрстон дохтыры куыст ӕмӕ сахуыр кодтон мӕ дохтырӕй кусын. Реанимацийы дохтырӕй та мӕ бафӕндыди, уымӕн ӕмӕ кӕддӕр мӕ ме мбал фӕхуыдта йемӕ дежурствомӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыст дзы куыд цӕуы, цы уӕззау рынчынтӕ дзы и. Тыхст рынчынтӕ вӕййынц се ппӕт дӕр ӕмӕ сӕм хъӕуы. баххуыс кӕнын. Мӕн дӕр фӕндыди, цӕмӕй мӕнӕн дӕр цыдӕр пайда уа адӕмӕн. Ахӕм тыхст рынчынтӕн мӕ сахуыр кодтон реанимацийы дохтыры. Ирбег куыста медицинон ӕфсымӕрӕй республикӕйы клиникон рынчындоны реанимацийы хайады. Йӕ дӕсны ӕмкусджыты архайдмӕ кӕсгӕйӕ фӕлтӕрддзинад иста ӕхсӕзӕм курсы кӕроны онг. Фидарӕй сфӕнд кодта ацы здӕхты ахуырад райсын дӕр. Бацыд ординатурӕмӕ, райста йӕ диплом. Абоны онг Ирбег иу ӕмӕ дыууӕ адӕймаджы нӕ фервӕзын кодта мӕлӕтӕй. Мзокты Ирбег арӕх хъуыста районты дохтыртӕ нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ. Программӕ «Земский доктор»-ы тыххӕй базыдта ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ дзы архайынвӕнд скодта. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ цы контракт бафыста, уымӕ гӕсгӕ Елхоты бакусдзӕн фондз азы. Уый тыххӕй паддзахадӕй райсдзӕн милуан сомы. Ӕхцондзинад дын цы архайд хӕссы, уымӕн ма дын фидгӕ дӕр хорз куы кӕной, уӕд уӕлдай ӕхсызгон у, зӕгъы ӕрыгон дохтыр. Земский доктор программӕйыл та мӕ бафӕндыди уымӕн ӕмӕ хъӕуты ӕмӕ центральный районы больницӕты нӕ фаг кӕны дохтыртӕ ӕмӕ ӕз дӕр бацыдтӕн ӕмӕ Елхоты больницӕйы тыххӕй равзӕрстон ӕввахс мӕн у нӕхицӕй. Нӕ хӕдзарӕй мын ардӕм ӕввахс у ӕмӕ уый тыххӕй ардӕм ссыдтӕн ӕмӕ сӕм бынат уыди. Мӕ гӕххӕттӕ сӕмбырд кодтон, комисси ацыдтӕн ӕмӕ йӕм кусын. Дыккаг мӕй дзы кусын программӕйыл, программӕмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Земский докторы руаджы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн ис хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс райсыны фадат. 2014 азӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азы онг программӕмӕ гӕсгӕ хъӕутӕм кусынмӕ ацыдысты 105 бӕрц специалисты. Достаточно эффективно. Программӕ алы аз дӕр ӕнтыстджынӕй сӕххӕст кӕнӕм. Йӕ бӕрӕггӕнӕн у 100%. Дохтыртӕ алы хатт сӕхӕдӕг не рбацӕуынц курдиаттимӕ. Арӕхдӕр фӕхъӕуы бафыдӕбон кӕнын хъӕугӕ специалистты ссарыны тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ дӕрддзӕф хъӕумӕ ацӕуын алкӕй нӕ фӕнды. Фӕлӕ мах хъӕугӕ дзырдтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ ссарӕм. Программӕмӕ гӕсгӕ фондз азы куысты дӕргъы мыздӕй уӕлдай дохтыр райсдзӕн иухаттон фиддон иу милуан сомы, фелсыр та 500 000 сомы. Афтӕ дохтыртӕ ӕндӕр рӕттӕм кусынмӕ нӕ ацӕуынц, фӕлӕ баззайынц республикӕйы, зӕгъынц дзуапдӕттӕг бӕрнады. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй программӕйы архайӕгмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕныны фӕндон уа. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм профессионалон училищӕйы студент Къозонты Батрадз сси ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст «Нострой-ы» призертӕй иу. Компетенци «Сухое строительство»-йы райста ӕртыккаг бынат. Училищӕйы уал цы къӕпхӕн уыд, уым фыццаг бынат бацахста. Уӕдӕ регионалон ӕркасты дӕр афтӕ. Федералон ӕмвӕзадыл лӕппуйӕн фылдӕр ныхмӕлӕуджытӕ уыд. Фӕлӕ дзы Батрадз уӕддӕр йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ йӕ телеграм-каналы арфӕ ракодта. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм ӕркастыты архайд дӕтты фадат дарддӕры рӕзтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ацы ерыстӕ, уый тыххӕй ма дзы уыдис тынг хорз. Мӕ дзы бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтон, бирӕ ног ӕмбӕлттӕ дзы базонгӕ дӕн. Мы готовились к региональному чемпионату. Регионалон чемпионатмӕ нӕхи цӕттӕ кодтам мӕй, федералонмӕ та дыууӕ къуыри. Хӕслӕвӕрдтӕ нын радтой чемпионатӕй дыууӕ къуырийы раздӕр. Ацы студент у сызгъӕрин, тынг арӕхстджын у. Гыццыл ма йӕ дӕсныйадыл акусын хъӕуы ӕмӕ йын алцыдӕр уайдзӕн. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.